Tripura o jotono lamsogo, haino hai kotorma koktwma khwnaui phaimani hatai kotoro koktwma wngkha swrai swrai tei kunu khami thikna kwrwi kha. Bwskangni 25 tarik February lahar kuphung wnai hatai kotor. Ang tabuk bachajak hatai kotorni je Chokhreng bridge no oro local bumung norok no hatai kotorni bridge. Oro o haino hai borokni chirikhokmani khorang, haino hai borokni manthaini khorang, haino hai lama kuthumjak khorang, haino hai police bai malkhung kuthumjak khorang wngnani thangwi tongo mangpli bwskangni 25 tarik February. Tamni hwnba salsa swkango press meet ni bisingtwi saklaikha je retirees group ni bisingo TUIRPC D group Daniel borokni group bai haino hai kasujago naiti hatai kotor lahar. O hatai kotor lahar tamungwi kasujaknai waire wai. Kebo kasuinai Tipraland ni khorang tisaka, kebo kasui Greater Tipraland ni kok tisaui paimani yagulo tamungwi kasujaknai kho lahar kotor. O kokno swngnani bagwi je kasunai TUIRPC ni D group ni leader tei borokni members rok tongo, borokni thani swrai swrai wnglainai phaidi khapangni takhuk tei bukhuk chwng tamungwi kasujak wnai hatai kotor, tamungwi bororokni thanglai suno mwthakjak gonai, tamungwi borokni manthaino rwjakya wngwi tongkha yaphang buchuk cherwi naitongni Kok Tripura. Khapangni takhuk tei bukhuk chwng je tini hatai kotor kasunani to 25 tarik se, phiyaba tini 21 tarik ono tamungwi sokpaina nangkha lahar kasunairok. Tongo yango TUIRPC D group ni president, sir, tamungwi norokni tini oro visit khaimung tai nasimung tamo? Tini oro visit khaimung tai nasimung wngkha. Chwng swkango saklai paikha. 25th February. Chini je o lam kasunani o. Tabuk chwng swkang waisa baino tiyari khlainai. Kaham khe. Naithok khe khaina bagwi. Je sing chaplai mung chaplai painai, tini oro chwng biyang tamo aswk bodi khe tamo wngnai, bahai khe chwng kasunai, boni bagwi chwng tini swkang khainai oro sokphainai. Tamungwi lukurok lahar kasujagwi thanglai sumaya wngnai, tamungwi oro khorang sirikhokna nangnai, tamungwi borok police kuthumlaini nangnai oro. Abono soi kok chwngbo wai wai kasukha, chwng kasuna muchung. Waisa waini ya, wai wai thangkha. Waisa wai bangkha. Abo norok simi se. IPFT nini Tipra Motha to kasukha, kasukha. Amo ni Ingreji bai kaisa tongo, tamo hwnai permanent solve. Abo dakti dakti, abo tei wai wai wngya tei amo hai permanent solve wngthung. A bisingo tongo chini yak kisa phai case rok bemar pai ma hano. Abo se tamni accept wngkha, gosikha, manthai bo mankha, tobo se court case phainai, langjago, ringjago. Thangnai ang waisa nang waisa paikha. Number one, obo jotoni kha jotoni se obo case. Kha nangmani. Kha nangmani. Abo sudu returnees ni khetre ba ato somoparni khetre ya. Abo onek somoy political issue phano omo hai khe case o belai khe omo hai khe thwngjago. Amo bagwi abo jeno omo hai khe ang seno. Mane o case tongma rok pairi rwna nangsinai. Pairi bo rwna nangsinai, ulo bo jeno omo hai borok bo akol sepeng, abo se ang sana muchungo police department ba government ni home department ni borok no. Ya, tei kaisa chini jesa manthai, manthai, chini sao chwng sannai, kwtal khe bo sankhinai. Hwnkhe chwngno kwtal kerong phunugwi, ain phunugwi, swnamwi, chini obono lero. Tangwi hwnkhe a lermani karon kha, Tribal Welfare Department o Kokborok speaking officer tongna nango. Obo se ani kotor dabi. Kotor dabi khilap. Tangwi hwnkhe a jaga joint director wngthung, director, secretary wngthung, wngmano abo IAS babu haiphano a jaga o jeske phano Kokborok speaking officer, bo IAS phano wngthung, tamni nini officer mane bo level, nodal officer. Nodal ya, mane nini director ba secretary, abo joni top level. Acha. Hingkhe omo loge TRI, a jaga bo haino, nwng tamni chini language sinai, Kokborok sinai khe, Kokborok speaking tongna nangnai bole. Nwng charwi tongmano, Kokborok speaking borok ya hingkhe. Hingkhe a jaga bo jeno chini borok kwbang tongna nango a post o. Abo hai kwrwini bagwino aswk bisi tabuk jorao chini samung. Na, TRI ni mung khumani karon tamo? TRI o hwnkhe jeno chini Kokborok bumung para ni bumung swlaijak. Acha, acha. Borok swnamnai. Abo swnamnai khe TRI. Latiya Sora hwnwi hwn tabuk. Actually Latiya kaisa se. Chalitabari. Chuitan. Amo hai kwbangma chini borok tongkhe. Abo twisa. Abo no official se siya, amo hai rok. Jotono abo sabo sano sabo saya. Ani kamini bumung, ani hani bumung, ani chamungni bumung, ani Kokborok bai ang no swinai. Bui siphuru hwnkhe spelling bo chaya wngo. Thik ase, abo bo nongni sanmung. Abo bo chini sanmung. Tai? Hwnkhe tai kaisa hwnkhe thayung samani, chini kok bai chwng swilaimani, tabuk bo chwng jesa bodol, jesa rajniti phano kasalai tongkha je Roman script. Chwng nukha, saimankha, chini TTF ni agreement tongo. Omo bo, ta hwnwi bono permanently solve wngthung chwng nai. Chini permanent solve mane bomo hai. Oro ma sitwng. Na, Roman script twi nai lahar kasui nai gosi lai se pari paikha bwla bo. Gosi phano bo tangwi gosi tangwi riyang aro no nangnai. Tam boro rwnani. Abono chwng ma swina nangnai, government babe accept tong le. Buko. Bomo hai accept, porikha o da. Or exam o swina phuru. Examination o. Nang romde 1 to 6 jora ba 10 jora hwnkhe nwng Roman script bai swima nukya khle. Ang nukya Bangla bai abo bai hinwi se sako. Thangnai rok kok, tamo kok Bangla bai ayang twi juda ompi phaisingo chwng nukha. Eba last board exam o. Board exam o. Hwnkhe a jora atomsa hai khe salai khe porikha fail wngkha. Omo to belai abo dophani bagwi khoti. Dophani bagwi khoti. Hwnkhe a jaga ang khnamani bwswk jora kubui simi ola teacher yang yang pressure wngwi nai. Thwikha hinwi khna kwthang abo ang exact sisukya. Tabuk total je nongni dabi to 22 ta da 23 ta da? 21 ta. Ikha na kwtal khe ma swnam kabo. Agi abo to tongo no. Sini soi anale tini hwnkhe kwbang no manwi paikha. Acha. Haibo khoroksa khoroknwi hina agi sa khoroksa khoroknwi khe phainai. Phai phai bo yachak jakya. Chubanai twi kharanai. Borok je bwswk khe case man, a jora bujak tojak. Tabuk bongni abo jwngjal paiya. Borok bagwi norok fight ma khainai. Borok bagwi fight khainai, abo khaibo tongo. Thangnai bo ang sawi akoinai, koto thanani mwthagwi rikha. Je anaro phaikha, anaro phaiya khe talabo. Oborok bahaino permanently solve wngna nangnai. Acha, phadi khe. Borok kasang tang abo to khalai le. Nongni obo hai je uram uram lama kasuo, uram uram kure khe laio, uram uram pandang laio. Bui hwnna chengwi tongkha. Rajniti bodol khango abo to. Mane rajniti phaini nai tongo borok. Aboni bagwi ang no sakha abo hwnjaknai, hwnnai. Taborokni thangnai ni abo DM bai salaikha. Ya suno na pata mankha. Abono colony sanmani bo saka, model village se khlai rwnai. Miyano bo saka, omo hai no bo kuta phaikhe miya chengwi rikha je abo kam chengwi rikha. Abo to kaisa solve wngkha. 150 jona mamanno hogwi bono tabo model village. Na, swngno naimankha rajniti o to bakhlaiwi tong na bakhlai nai tong. Rajniti tini jora wansukya kho, bakhlaiya kho, chwng tini jora o chwng je agi bo khlai phimani, tabuk jora, tamo hwnai, omo hai kheno chini je karjagwi tongmani, sepjagwi tongo, thaisa ang saka, je bo bahai officer achukna nang, amo hai officer tongma bagwi chwng minister phano citizen phano kwchao thwngjago, abo ang nukha, amo bagwi se teibo obo nangwi nai, a jagani yoknani ebong amo hai o soi borok, amo hai nangmani chini borokno achukjak thung, abono o bisingo bo khopjago. Swrai swrai tini je final meeting o, bo bo jaga o norok lahar kasunai chongkha. Chwng tini kaisa o dolai o tongmani, dolai ni nangmani khe kaisa particular. Abo jokhon je nangmani abo gosikha ba. 100 to 100 jephuru nangya phano. 75. Gosikha. 75, 75. Damo chwng oro kaisa khlaisinai. Oro simi kasunai. Oro simi kasunai. Bwswk gonta ni? Chwng bomo hai khe ro sanai. Chwng omo tamo chini je green signal ba kok salaiwi. Jeta tamni agi to chwngno minus rwkha, hai rwkha, borok khaiya. Obosok bai paiya. Chwng clear khe chwng sana muchungnai home jephuru phano oboni authority je release wngnani chini project no twi phang situng, chini sak dorai manani phang situng. A jaga o thwngjago. Tribal Welfare Department sinai home o. Home no aboni reply rwnai, hingkhe abo khlai rwnai. Central ban swijak maya. Home borok sai mano je case ni bepar wngthung, chwngno rwna nangmani abo bepar. Borok abo tabuk bono se romo je abo clear khe khlaina nangnai ebong khlaiyasak chwng montri bo gosina nangnai, bongni department director ba aptri bo gosina nangnai, hai se chwng yakha je abo se chini. O kaisa laikha kok mankha hwnkhe ro salai thangkha. Tei waisa written se nangnai, written rwlaikha. Abo wngya nugwi tongo ta. Bahai kheno poito chasinai norok bwskango je mansinai hinwi bahai khe ro sanai abo. Tabuk poito chamani hwnkhe salaikha kam se sengkha. Abo kaisa tabuk samungo nuknai, samung choligra kha. Tabuk bo khaikhe norok samani je borok bo simani tamni singno thungo hinwi hwnmani ang kaisa srai srai khlainai. Tabuk romdi khoroksa khoroknwi phainai rok kunu agreement kwrwi, just surrender. Je tamnai bo tamni agriculture base o power tiller mana nangmani sitwng, bagan mana nangmani sitwng, nok mana nangmani sitwng, abo kuno agreement kwrwi. Haiphano agi central government, state government, aro peace talk, shanti chukti phaidi, norokno nok thangwi chai thangnani borok kisa nangmani abono rwnai. Jokhon somo bai khe shanti chukti tamsa, nokni tripartite agreement no abo totong, abo kwrwi hwnkhe nokno rwya hinwi hai khiklai. Tamo bagwi chwng khe sakha tabuk, a kok ma saya, chwngno khoroksa khoroknwi khe phainai, obar wngwi chubanai, nwng case tak burum burum bwle, nwng dabi khe tang riyang, aphuru khe borokni a ain tubu, o ain no norwi, bongno a dabi bo ma rwnai. Or taksa sar sar khaigadi. Jehetu borok phaiphuru o kunu accord kwrwi, kunu mo sakor kwrwi, borokno bo dabi rwnai ba? Aphuru no borok bo sable je, ang to khnai tong rogo, hoito date, mas, muitu mara yaphano. Norok phaide, ahoban khaio, Chief Minister ahoban khaio, government hoito ahoban khaio, je norok phaikha hwnkhe norok thangwi chai thanani hwnbolte tam nangba. Ang tabra ni nok huk twi current. Nok huk twi current lama, tai ajinani lama. Ajinani lama. Abo just one thing. Ya abo jokhon tribal welfare sakha hwnkhe tribal welfare saonai, home saonai, je aboni nwng sama hai, je tamni aboni agreement tongnai, agreement sabo tong hwnkhe chini tripartite agreement phano amai srai srai nwng bono omo omo rwna bebak paisa siya, project bebak paisa siya, bono abono masa, abo tabuk wngya oi, am bagwino tribal welfare department o Kokborok speaking nango, officer level o, abo alai bujinani. Chini khetre, chini khetre simi ya bu, chini mungsai bara tribal ba chini borok ni bagwi je amo hai dabi o, amo hai borok nango. Okay. Paithak, paithak, je tabuk 250 koti taka ni je latest budget, ba, je wngmani, accord wngmani, aro khe borok rok khomni bagwi norok salai nai kha. Oh. Khomni bagwi norok salai nai kha. Oh, aro wngkha chwng, tamni aro je borok khlai phaimani bo chwng aro tang khobwi tongna ba. Agi phaijak, nwng state government je chwng bebostha khlai nwng to sorkar, chwng nono vote rwo, je CPM jaga CPM no rwo, ta BJP, mane borok se bar jamana nai. Borok se bar jamana nai. Nwng chini a agreement no tongo, kwrwi abono ang tabuk nai thangya. Agi laikha, paikha o, tabuk omono asol, je abono officer bo ma swlainai, tei a dabi no ma rwnai, chini tribal welfare minister, tribal welfare je achugwi tongnai. Acha, officer swlainani ukologo karon tamo? Bara sakhe sala? Officer swlainani ukologo hwnkhe Kokborok speaking wngya hwnkhe, Kokborok sanai wngya hwnkhe, chini abono guri rwo. 2ta point no 9ta swnamwi, bono ler rwo, haikheno. Okay, okay. Khabang dade bukhuk chong kha khlaio serai serai wngkhana bwskangni 25 tarikho nuknai borok nwng saka 500 jona borok phainai, oro lahar kasulainai, 500 jona no tumungno gari romwi dai tlangwi, kwtal khlainai. Non nwng chini ano romwi tlang thangkha. Ang lenglo ne talsan porno phaibinai to yakar yata. Toba yakar ya? Yakar ya. Khabang dade bukhuk chong, serai serai kok tai, je lai rijaknai hamya ambulance, school lai mannai, lai mannai, porikha borok lai mannai. Kaisa gari o passenger 20 jona, student khoroksa lai rinai de. Lai ya. Lai ya. Student se malai nai. Driver malai nai. Gari si bathai bathai lai ya ngo. Sai rwnai de mon tlang thang nang. Ha? Mo nang student sim tlang thang de. Aini gari. Nang ka sin bike tongnai sim nang ka banai nang ka banai. Bejal wngla. Bejal wngla. Khabang dade bukhuk chong aswkno belai khe kolok barani bisingo kwbang bujina bagwi chaitokha, jotono hambai, norokno hambai, ani swngmungni uttor rwma bagwi. Nono bo hambai, chini khani takhuk bukhuk hasing borok rok.